Mauliate ma tulang dohot di hamu horong ni hulahula nami, malambok pusu pasahaton nami. Jadi marsogot nian partingkian ma ate. Amangboru, nunga ris be hami mangoluphon manamanggangi pangidoanmuna taringot tu holong sian hami saluhutna horong ni hulahulamuna. Ba partingkian on pasahat hami ma muse tu amangboru. Sidok boti ma hami. Mauliate ma tulang na burju di hamu horong ni hulahula nami. Ro do marsogot. Asa tong huboto hami manambai paradehon molo ro. Ate tulang. Jadi santabi ma di hamu tulang nami dohot horong ni hulahula nami. Di ari marsogot, ia panjuhutina boan ni damang on, hudok nangkining Sigagat Duru. Alai raja nami, binahen ni angka partingkian on, bahenon nami do tu hamu, singkatna ma raja nami parjambaran di roha nami. Molo tung dos rohanta, alana na sogot dope jumolo damang on. Jadi ba sai dipesan, ba nga taboto nuaeng molo na sogot. Jadi ndang adong be partingkian. Jala binahen ni situasi saonari raja nami, marsomba hami 10 jari-jari, pa-11 simanjujung, singkat ni parjambaran do nian, i ma pasahaton nami tu hamu. Jala pos ma roha ni raja i, sahat do i tu hamu dohot denggan. I ma di roha nami pangidoan nami. Molo tung siap pangidoan nami raja nami dohot tulang. Boti ma. Olo, olo. I ma anak manjae, anak Jawa. Jadi pasada ma ulos tu nasida. Ate. Oh. Kota, hatinggalan nangkiningan. Boru ni parkota Jawa i. Olo, i do, i do, i do. Asing do sian hita do tong. Taparade ma sia. I do. Taparade ma sia. Hita do, jadi do songon posisi na manjadi. Parade ma sia. Jadi sian pitu hian gabe sia ma. Mauliate, mauliate raja nami. Jadi, ala marnatapak do hami dison amangboru. Molo tulang. Molo songon hami tulangmuna, dia ma balas rohamuna. Mangotor manulupi do inang hami. Alai jolo sungkun hami ma jolo saluhutna horong ni hulahulamuna. Na uli tulang. Jadi songon i ma nang di hita saluhutna horong ni hulahula. Pangidoan ni amangborunta nian songon na somal. Ba secara fisik, lehononna do tu hita parjambaran. Alai mamereng partingkian. Ba tung pe singkat ni jambar na pinasahatna tu hita, las ma rohanta ate. Songon i ma ate. Na uli, na uli. Mauliate amangboru, nga las roha nami, uduti hamu ma. Mauliate ma tulang dohot di hamu horong ni hulahula nami, malambok pusu pasahaton nami. Jadi marsogot nian partingkian ma ate. Molo boi jam 10 ma tabaen sirsir ate. Boi do, ono, amangboru. Olo tulang. Nunga ingot kan adong do ganjil genap. Olo. Jam 10 pe sai selesai. Jadi roha nian, asa mulai ma setelah jam 10 manang na asa boi ro mudun. Manang na satonga sabolas. Manang tonga 11, boi ma i, Tulang. Na uli, na uli. Usul do i, Amangboru. Keputusan di hamu. Oh. Na uli. Jadi tonga 11 ate. Nah, mauliate, Tulang. Mauliate. Jadi parjolo ma tulang nami, calon nami. Na uli, Amangboru. Raja Hutabarat. Jadi mangihut ma annon hulahula nami Raja Sihombing dohot angka hulahula na marhahamaranggi, tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi, songon i ma nang hulahula na manjae. Jadi raja nami, raja bolon, ndang na mangorui sangapmuna, jala dung simpul hamu annon maracara, disi ma hamu alusan nami manang pasahaton nami ma pisopiso na ganjang tu hamu. Mende roha nami, jadi anggo parjambaran dung simpul ma sude acara i. Ima di roha nami, Tulang. Na uli, Amangboru, songon teknis ni songon pasahathon ulos holong nian asa lebih simpel. Molo boi nian, Amangboru, Olo, Tulang. Hami songon tulang, ingkon hupasahat hami ulos saput, langsung mangihut ma ra ulos holong, asa unang pola kaluar masuk be. Partingkian muse. Antar songon i ma ra, Amangboru. Olo, Tulang, na uli. Antar songon i do biasa. Nah, tor mangihut ma i. Asa boi tor hatop marsogot. Jala ndang huboto dope jam piga annon tu huria. Alai tabaen ma hulala, paling jam 2 deh. 2 tu tonga 3. Horas. Jadi ia damang on, boanonta ma marsogot tu inganan parsatongkinan i, tu Pondok Ranggon. Nah, disi ma, tusi ma boanonta. Jala marsogot raja nami, molo tung siap pangidoan nami, molo tung pe di bagas damang on, naung na maralaman ma i raja nami marsogot ate. Na uli, Amangboru. Jadi dung simpul marsogot angka hami na mardongan tubu mandok hata, sahat ma tu dongan sahuta, songon i ma nang pemerintah setempat. Jadi, ba, pargonggom ma di hamu tulang nami dohot hulahula nami. Sada ma nian hamu marsogot nangkok tu bagas nami. Jadi, puhun hata na uli, hata na denggan tu hami parboruon. Na uli. Songon i ma. Dung pe annon dung simpul i sahat ma tu huria. Jadi songon i ma di hamu raja nami di parmonding ni dainang. Ndang hupasahat hami dope tu hamu ungkap humum. Jadi tusi asa tung denggan sude angka ulaon i pasahaton nami do tu hamu ungkap humum. Songon i ma nang daon sihol tu hamu tulang nami, Raja Hutabarat. Na uli, Amangboru. Tulang nami do i. Asa singkop sude ate. Erek sepi nai.